selamat datang di channel Herbal Melayu Daily. Pada episode kali ini, kami akan memberikan informasi tentang batuk gatal sembuh alami dengan perantara kesembuhan sari kurma kurmaku. Sebelum lanjut ke pembahasan, jangan lupa untuk klik tombol subscribe, karena subscribe itu gratis, dan juga untuk terus mendukung channel kesehatan ini agar bermanfaat bagi semua orang. Berikut informasinya. Testimoni kali ini akan disampaikan oleh bernama Siti Hasanah. Keluhan batuk gatal, pengobatan sari kurma kurmaku. Berikut kesaksiannya. Sebelumnya, saya sering mengeluh gatal batuk-batuk ke cucu saya. Lalu, cucu saya memberi saya sari kurma kurmaku ini. Sebelumnya, saya juga minum sari kurma merek lain, bukan dari kurmaku, tapi tidak rutin. Cucu saya bilang saya harus rutin minum kurmaku. Akhirnya saya coba rutinkan. Alhamdulillah, belum habis 1 botol, batuk gatal sudah tidak terasa lagi. Bahkan, tiap pagi saya minum sebelum olahraga. Jadi kenyang dan berenergi padahal belum makan. Saat makan pun jadi lahap. Tidur juga jadi enak pas bangun tubuh terasa bugar. Terima kasih sari kurma kurmaku. Itulah tadi informasi tentang kesaksian nyata dari konsumen kami yang berhasil sembuh alami dari keluhan batuk gatal berkat perantara kesembuhan sari kurmaku. Kurmaku adalah produk sari kurma terbaik yang terbuat dari sari pati kurma asli pilihan dan dipadu-padankan dengan madu berkualitas tinggi. Diolah secara higienis dengan menggunakan teknologi tinggi tanpa tambahan pemanis buatan dan pengawet di dalamnya, yang membuat kurmaku ini memiliki banyak sekali khasiat untuk kesehatan tubuh. Jika Anda berminat, silakan lakukan pemesanan kepada Herbal Melayu Daily dan dapatkan berbagai keuntungannya, yakni kirim barang dulu, baru transfer pembayaran. Barang asli, bergaransi dan stok terbaru. Garansi uang kembali jika barang tidak sampai. Dilayani oleh admin profesional dan handal. Packing aman, rapih dan gratis. Cara pemesanan sangatlah mudah. Anda tinggal mengirimkan format pemesanan yang berlaku sebagai berikut. Ketikkan HMD-KU, jumlah pesanan, nama Anda, alamat lengkap, nomor telepon atau HP. Lalu, kirimkan format pemesanan Anda bisa melalui SMS atau WhatsApp ke nomor 085 294 244 663. Contoh pemesanan HMD-KU 4 botol Anissa Amalia, Jalan Cicendo, nomor 12, Kelurahan Pasir Kaliki, Kecamatan Cicendo, Kota Bandung. Nomor HP 081 sekian sekian. Lalu kirimkan format pemesanan Anda ke nomor 085 294 244 663. Catatan, setiap pemesanan wajib mencantumkan kode produk untuk mempercepat proses pelayanan. Pemesanan yang tanpa menggunakan kode produk tidak akan kami proses. Kode produk kurmaku yakni HMD-KU. Disclaimer produk. Kurmaku merupakan produk kesehatan yang telah mengantongi legalitas resmi. Adapun untuk reaksi dan khasiat kurmaku setelah dikonsumsi akan berbeda-beda pada setiap individu, tergantung kondisi tubuh, tingkat keparahan penyakit, juga keteraturan konsumsi. Terima kasih telah menyaksikan episode Herbal Melayu Daily pada kali ini. Jika Anda suka video ini, silakan klik tombol like dan share. Jangan lupa untuk klik tombol subscribe untuk terus mendukung channel kesehatan ini agar bermanfaat bagi semua orang. Terima kasih.